Bapak. Iya. Udah, Bang. Dia nanya kapan, kata senangnya kapan. Dia nanya. Makan di warung aja. Ibu sama yang nyuruh makan. Gua kan nggak tahan lapar. Juragan Najar ada? Minuman saya ada. Pergi kemana? Ya. Bogor. Orang kata ada pergi kemana? Nggak ada dia. Udah jangan ditanyain ah. Kok nggak ngomong-ngomong tahu? Pokoknya kagak denger. Ada, orangnya ada. Bilangin ada, pergi kemana? Pergi kemana? Ada. Hari Minggu. Ada. Bilang dong ada. Dari tadi gue menggunakan kata ada. Rin, kasih tahu ada RT. Oh, ya. Tunggu nanti saya kasih tahu ya. Ah, nggak usah ngambil kopi. Siapa yang mengambil kopi? Udah ngopi tanya kali. Mau ngopi mau kagak, saya kagak ngatakan kopi. Dan, Bikin ngapain kek? Juragan. Ini orang muda kan. Ntar kita ke sana. Maksud saya bukan begitu. Kita kemarin mau nggak mau kan harus ngomong apa sama Pak Amir itu. Si Hasan nggak ada. Si Hasan bodoh amat. Pak RT. Ini pagi-pagi mau Ada apa? nagih duit ronda. Maksudnya begitu. Oh, jadi saya belum bayar ronda. Ini supaya kita ada tiap pagi tuh gerak badan lah ya, Li. Oh, maksudnya senam. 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 Oh, mengenai uang ronda itu nanti. Lu yang ngerti bilangin apa lu? Gue yang sewot jadinya. Ada apa? Lah ngomong orang-orang kemana-kemana. Jadi Pak Amir barusan nanya, itu bukan nanya di soal ronda, itu Bapak ada perlu apa, di ronda ditanyain. Kan yang tempo hari kan yang 3 bulan udah dikasih lu semua. Ini mau minta sumbangan lagi. Maksudnya begini, Pak Najar, maksudnya mau ngajak supaya warga kita sehat, mau ngajak senam pagi. Lah, tadi gua bilang senam pagi. Emang ngomong apa Li, lu? Oh. Iya, Li. Jangan begitu dong, Li. Lu bagaimana saya begini? Maaf. Ini lu ngapa yang ngomong yang beneran? Lu ngomong. Lu ngomong utang mulu. Mali, Ya, lu Pak. sekarang yang terangin. Saya, Pak. Kalau back RT lu udah jauh, Saya, Pak. ya lu yang backnya beneran terangin lu maksudnya apa? Betul, Pak. Maksud saya gitu. Ya. Maklum, Bu. Tadinya kan Pak RT saya ini sakit panas. Jadi maklum lah. Ini- Tapi kamu terangin gimana sih? Bukan, ini gara-garanya begini, manusia di kampung nggak mau, banyak yang nggak mau jadi RT. Terpaksa RT budak kita pakai juga. Itu tuh jadi biasa, Pak. Ya. Ini apaan biasa? Lah RT kupingnya nyumpal pisan. Ini maksudnya saya, istri saya, sama Nirin senam, senam, senam. Itu begini aja, Pak. Udah aja masukin aja listrik. Masukin listrik, nanti bapak sama ibu bisa kesetrum. Kali kali lu terangin deh. Nih. Iya. Nah, jadi gagu dua-duanya dah. Senam. Heeh. Senam. Dari tadi ngomong gitu. Kan mau senam. Semua juragan dan ibu. Ah, senam. Senam. Gerak badan pagi. Iya. Oh. Kapan sekarang? Kapan? Kapan? Siapa? Ah, rame-rame. Bapak. Iya. Udah, Pak. Dia nanya kapan, kata senamnya kapan. Dia nanya. Makan di warung aja. Ibu sama yang nyuruh makan. Gua kan nggak tahan lapar. Ampun rasanya gua mah. Senam, senam. Oh, senam. Besok pagi. Besok pagi. Besok pagi. Oh. Pak, jam 7 bilang, Pak. Jam 7. Hari Minggu. Ya. Ngapa lu? Lu nggak mau? Lu yang pakai oh nggak mau kata. Kata jam 7 kata nggak mau. Ngapa lu jam 7 nggak mau? Maksudnya gini Pak, besok pagi. Ini. Besok pagi kira-kira jam 6:30 lah. Gitu. Tadi gua ngomong begitu. Ini Mali. Siapa? Besok jam 6:30. Terus gayanya bagaimana? Gerak-gerakannya gitu. Goyang-goyang. Iya, goyang. Saya kira kalau soal gerakan begini Pak. Jadi soal senamnya enggak Pak, yang penting goyangnya. Lu ngomongin gua. Biarin jadi hajar tuh Hansip. Saya RT-nya Pak. Gua nggak ngomong apa-apa. Lu ngapa bilangin yang lu yang rada ngatian dikit bilangin. Gua bilangin Pak Amin nanyanya katanya senamnya bagaimana. Gua bilang soal senam nggak penting, yang penting goyangnya. Gua dipegang atau gua ngomong apa? Gua ngomongin apa sama dia? Jadi gua ngerti sekarang. Ngerti, Pak. Besok pagi kita pada senam. Ya. Yang penting goyangnya. Goyangnya, Pak. Mau jam berapa aja boleh. Betul, Pak. Gitu kan? Maksud saya besok jam berapa saja, yang penting kita pada kumpul. Otak lu mampet. Ya kali. Au. Sekarang iya deh, mau kita masuk dulu ke dalam yuk ngopi. Ya. Boleh. Boleh masuk nggak nih? Apa dia ngajak bisa gitu? Kalau nggak ada urusan lain lagi sih, boleh lah kita ngopi. Banyak Ada Pak. Urusan masih banyak. Urusan bukan bapak aja, karena warga juga banyak di sini. Jadi seluruh warga. Jadi maksudnya kalau emangnya kita sehat, negara akan kuat. Bukan begitu Pak RT? Terus? Maksud saya begini Pak. Ya, saya bukan bapak aja, nanti yang lain kan belum dikasih tahu. Ya, dapat tadi ngomong begitu ya. Jadi maksudnya mau ngasih tahu kepada warga-warga. Aduh, ampun. Iya dah kalau begitu, ada. Mari, iya. Sampai besok ya. Sampai besok. Mari Bu. Nah, ini kalau nggak diduluin selama nggak jalan-jalan. Iya Pak. Iya. Bu. Iya. Mari. Kurang lebihnya saya minta maaf Pak. Oh, maklum Iya, emang. apa-apa. Ya. Lah kalau nggak ada RT budak di kampung sini nggak ada RT. Mari, Pak. Mari. Kita dari sini ke mana lagi Pak? Hah? Kemana lagi kita dari sini? Ke sono nih, no jalan yang sono. Apaan? Kita kemana lagi dari sini? Apa ke tetangga yang sebelah? Apa ke RT lain? Ah, warung ngono aja lah. Yang penting kita sebagai bangsa Indonesia makan harus kenyang supaya kuat. Kuat adalah semboyan kita, persatuan dan kesatuan. Ini ada saudara-saudara, saudara-saudara. Halo. Lagi ada acara apa? Ini kayaknya serius betul Ini ngelatihin anak kecil, pidato. Bagus. Anak-anak muda kan mesti pinter ngomong di depan masa, ya kan? Di depan orang banyak supaya terbiasa. Enggak, ini hanya hiburan. Dia kan ikut latihan kerja. Bagus. Sekali permintaan anak kecil harus dituruti. Pada kumpul. Iya. Kumpul nggak kumpul pokok makan. Begini Pak Dirman tentunya. Iya, Pak. Dengan kedatangan Pak RT termasuk saya sebagai petugas Hansip. Iya. Di samping ada tujuan penting dengan Pak Dirman, juga memperkenalkan sebagai Pak Broto katanya. Oh iya. Bukan Pak Broto. Siapa Broto? Nah, Pak RT, nah ini orangnya. ini warga baru, Pak. Warga baru, Pak. Ini Pak Suroto. Lah, apa sih Iya. bilangin? Iya ini dia. Iya, Pak. Malum dia belum tahu barangkali. Yang bilangin. Mali, Belum lama Pak jadi Hansip. Iya, Pak. ini RT yang baru itulah. Yang baru ini. Oh ini toh. Saya Iya. jalan saya. Jalan soalnya biasa kalau pagi ini pengen jalan supaya keluar keringat, Pak. Oh, nggak naik sepeda apa naik motor gitu, Pak? Hah? Nggak naik sepeda apa motor begitu? Siapa? Bapak ini. Berdua. Ya. Berdua. Naik sepeda atau motor? Enggak. Naik kendaraan, Pak. Naik sepeda ya. Apa pakai yang